Hnub no kuv yuav los qhia txog phem kas tas laj nyob rau ntawm lub tuam txhab Success More hais no, hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj li tau nyiaj na yom. Xws li hais tias yooj yooj yim xwb, thaum xub thawj ces peb los ua peb qhov xws li hais tias qhov thib ib ntawm no, peb los xas mas 75 phav kij txhawm rau qhov kom peb tau yog hub xuas nyob rau hauv lub tuam txhab Success More hauv no. Peb xas mas tag lawm peb yuav tau khub khoos xav vas ti kas ub pas tij hej 25 lab kij. Kos las nis koj xiam xis vib dua kawj caj ub pas tij hej ua tsheb sib tsoo sib ntsaus. Yog tsheb loj ces koj yuav tau txais 25 lab kij, yog tsheb cav ces koj yuav tau txais 12 lab 5 xees kij. Tsis tas li ntawd koj yuav tau cov xub khuj mws nab thu la kiv thiab tau vas lab xas tau yuav xim khab las khas phij xej, tus nqi uas pheej yig tshaj, thiab koj yuav tau koj tus las has nyob hauv tuam txhab Success More los yog hais tias tus application. Thaum koj ua tag qhov thib ib ntawm no lawm ces koj yuav los ua qhov thib ob ntawm no. Qhov thib ob ntawm no xws li koj yuav tsum tau los xaiv pab phej khaub huam thu la kiv. Xws li hais tias nyob rau hauv tuam txhab Success More hauv no ces nws yuav muaj ob pab phej khaub huam thu la kiv xws li hais tias supervisor los yog executive. Supervisor ces nws yog thu la kiv khas nas me uas koj yuav noj yuav haus qhab nees ces tuaj txog 750 qhab nees, ntuas tsaug nyiaj pas mas 825 phav kij. Executive los yog hais tias thu la kiv khas nas loj xws li hais tias koj yuav noj yuav haus xa xoom qhab nees txog 3000 qhab nees ntuas tsaug nyiaj pas mas 3 lab 5 xees kij. Xws li hais tias ob qho nkees khais ntawm no npaum li xav tseem pawj ua kaj rau peb ob lub hlis rau peb xa xoom peb cov qhab nees. Thaum koj yuav noj yuav haus qhab nees ces tuaj txog 750 koj tau nkees khais ntawm no. Ib zaug tab loj xis vib ntuas thi hais tias yog koj muaj ib nkees khais twg lawm ces koj yuav tsis tau rov qab tuaj ua dua lawm, ua ib zaug ces tab loj xis vib lawm. Thaum koj ua tau ob qhov no lawm koj yuav los ua qhov thib peb hauv no. Qhov thib peb ntawm no los no ces xws li hais tias nws yog hais tias ib lub hlis twg ces koj tuaj yuav xim khab tsuas ntuas thi hais tias koj pauv caj koj mus yuav tom thoob tab laj los mus yuav nyob rau hauv tuam txhab Success More hauv no li 250 PV xws li tshuaj txhuam hniav da dej, tshuaj da dej, tshuaj ntxhua khaub ncaws, tshuaj ntxuav tais diav tag koj kuj tuaj yuav nyob rau hauv tuam txhab hauv no. Ntuas tsaug nyiaj pas mas 3 xees kij. Koj yuav tau lais daij los ntawm rau xooj thas, koj yuav muaj lais hav los ntawm rau xooj thas na yom. Xws li xooj thas thib ib ntawm no ces koj yuav tau los ntawm kev kam muag na yom. Yog koj muag koj yuav tau kam laib li 20 ntawm 30 feem pua. Xws li nyob rau hauv peb lub tuam txhab hauv no los no ces nws yuav muaj peb tus nqi na yom, xws li tus nqi las khas phij xej. Thaum peb muaj hub xuas nyob hauv tuam txhab lawm ces peb yuav tau yuav tus nqi pheej yig. Yog thaum peb coj mus muag sab nraud peb yuav muag tus las khas qhaab kooj 395 phav kij. Tiam sis ho muaj tus las khas xas mas xij ntawm no, kuv ntseeg tau hais tias peb sawv daws mus muag khoom lawv yeej yuav tsum tos las khas rau peb. Ces thaum no peb muag tau tus las khas ntawm no rau lawv los peb tseem tau kam laib na yom. Xws li kuv yuav nyub tus yaj hais tias lub mos collagen ntawm no yog ib lub haus rau kom koj cev nqaij daim tawv dawb tuaj zoo nkauj zoo nraug. Lub ntawm no nws tus nqi yog 260 phav kij. Yog koj muag ib kooj no yog 395 phav kij, koj yuav tau kam laib 135 phav kij tos rau ib kooj. Yog lub hlis no koj ho muag tau 10 kooj ne, koj yuav tau kam laib li 1,350,000 phav kij. Xooj thas thib ob ntawm no peb tau los ntawm kev kam qhia tib neeg, xws li hais tias koj siv zoo lawm ces koj tsuas yog qhia toj xwb na yom. Xws li peb yuav los nkag siab txog ntawm ob nkees khais tab kuv tham rau nej hais tias supervisor thiab executive ntawm no yuav tau nyiaj los sib txawv na yom. Xws li hais tias yog koj nyob rau tam neem supervisor, kuv yuav nyub tus yaj, yog koj nyob tam neem supervisor, tam sim no koj mus neb nam tau tus nais es ntawm no tuaj. Thaum no npaum li xav yuav tus nais es ntawm no kuj txiav txim siab los ua nkees khais 3000. Thaum no yuav muab 3000 qhab nees ntawm no coj los khum 30 percent, tsaug nyiaj 225 phav kij ntawm no ntsaws rau koj kab paus. Ho yog thaum koj nyob rau nkees khais thib ob ntawm no, Tus A ntawm no ho mus neb nam tau tus B ntawm no. Tus B ntawm no kuj txiav txim siab ua 3000 qhab nen ib yam nkaus thiab. Thaum no npaum li xav yuav khum 3000 qhab nen ntawm no rau 10 percent, tsaug nyiaj yog 75 phav kij them rau koj. Yog koj nyob nkees khais supervisor ces koj yuav tau xab tus nais A qhaj neb nam nais A xwb. Yog koj nyob rau executive ces koj yuav tau ntawm nais A thiab nais B thiab, ces koj yuav tau luam tias 40 percent na yom. Qhov ntawm no ces peb neb nam tsis cam kav na yom, koj neb nam tau yim coob ces yim tau nyiaj ntau xwb. Los rau qhov thib peb ntawm no ces peb yuav hais tias yog kev kam pab ntaus no, muab hais lus Hmoob ces yog kev kam sib pab no na yom. Xws li hais tias tam sim no koj xa mas los nyob rau hauv tuam txhab no lawm, koj mus koj txiav txim siab ua 3000 qhab nen nyob rau tam neem loj, koj mus neb nam tau yawg A no tuaj thiab koj mus neb nam tau yawg B no tuaj, nkawd ob leeg kuj txiav txim siab pom ua kaj thaj thu la kij, nkawd kuj txiav txim siab los ua 3000 ib yam li koj thiab. Tam sim no npaum li xav yuav muab koj tsa ua ib lub hnub qub. Thaum koj ua ib lub hnub qub no lawm koj tseem tsis tau tau nyiaj, koj yuav tsum los pab thaub A no kom nws muaj sab laug sab xis. Sab laug sab xis ntawm no nws kuj txiav txim siab ua thu la kij 3000 qhab nen ib yam nkaus thiab. Thaum no npaum li xav yuav tsa tus A no ua ib lub hnub qub. Thaum no npaum li xav yuav them ib lub hnub qub ntawm no rau koj yog 450 phav kij, thiab tus A ntawm no los kuj yuav tau 450 phav kij thiab. Thaum no koj kuj los pab tus B ntawm no kom nws muaj sab laug sab xis zoo li thaub A ntawm no thiab, ces koj kuj tau txais nyiaj 450 phav kij thiab. Qhov ntawm no yim pab ntau ces koj yim tau ntau xwb. Qhov ntawm no peb tuam txhab tsim los kom peb sib pab, kuv pab koj tau nyiaj ces kuv tau nyiaj yog nyob rau qhov ntawm no na yom. Xooj thaam thib plaub ntawm no koj yuav tau los peb hais tias cycle bonus los yog peb hais tias cav khuj them nyiaj na yom. Xws li hais tias nyob rau sab uas qhab nen nce tuaj 1500 qhab nen, sab kheem ces qhab nen yuav nce tuaj 2250 qhab nen. Xws li kuv yuav nyob tuam yaaj rau nej hais tias hnub no koj txiav txim siab los lawm, koj mus qhia tau rau yawg A, qhia tau rau yawg B. Yawg A thiab yawg B nkawd ob leeg kuj txiav txim siab mus qhia toj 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 los, qhia toj toj los. Koj muaj oos koos coob coob cuag li lawm, lawv yuav noj yuav haus, yuav tshuaj txhua niam xa npum da dej txhua tsav txhua yam. Thaum no cov qhab nen nws yuav nce los rau saum koj. Xws li hais tias yog sab laug ntawm no nws nce tuaj yog 1500 qhab nen, sab xis ntawm no nce tuaj yog 2250 qhab nen. Thaum no tuam txhab yuav muab cav ua ib khuj them nyiaj rau koj, dua thib hais tias yog koj nyob rau tam neem me supervisor ces ib khub ntawm no koj yuav tau yog 150 phav kij. Yog koj nyob rau tam neem executive uas yog tam neem loj ces ib khub ntawm no koj yuav tau yog 180 phav kij. Dua thib hais tias nyob rau ntawm qhov no npaum li xav yuav them rau koj siab tshaj plaws yog 1600 khub, dua tsaug nyiaj 288 lab kij. Qhov thib tsib ntawm no ces peb hu hais tias bonus li kha xis phub nam no na yom. Xws li tam sim no koj txiav txim siab los lawm, koj yog koj mus coj tau tus no tuaj, tus no yuav yog koj xab luj, tus no coj tau tus ntawm no tuaj yuav yog koj xab las, tus no coj tau tus ntawm no tuaj yuav yog koj xab lem. Xws li hais tias koj los pab kom xab luj ntawm no nws muaj lais hav los caj xooj thaam thib plaub tav ntawd na yom. Dua thib hais tias ib lub hlis no nws tau nyiaj 10 lab, npaum li xav yuav khum 20 percent dua tsaug nyiaj 2 lab them rau koj. Dua thib hais tias yeej tsis txiav xab luj ntawm no li nyiaj, nws yeej tau nws 10 lab, tiam sis npaum li xav them taag haj rau koj yog 2 lab ntsaws rau koj ka paus. Nej ho los pab xab las hauv no tau lais hav los ntawm xooj thaam thib plaub ntawd, ib hlis no 10 lab, yuav coj los khum rau 20 percent, 2 lab them ntsaws rau koj ka paus. Peb, koj thiab rau koj tus xab luj xab las nej los pab xab lem hauv no, nws kom nws muaj lais hav los ntawm xooj thaam thib plaub ntawd ib lub hlis 10 lab, nej kuj, npaum li xav kuj cais taag haj khum rau 10 percent ua 1 lab them rau koj ka paus, dua thib tias tsis txiav koj xab lem no li nyiaj. Xooj thaas ntawm no tsis cam kav koj yim muaj me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv hauv no coob npaum li cas koj yuav tau nyiaj ntau npaum ntawd. Tiam sis koj yuav tsum nyob rau ngaj khais Platinum nce mus koj thiaj li yuav tau khob tag nrho peb xab lwg ntawm no na yom. Xooj thaas thib rau ntawm no peb hais tias bonus lam vas kiaj tib nyod. Ntawm no thaum koj ua hauj lwm sab, koj ua hauj lwm tau nyiaj, tsis hais koj ua hauj lwm nyob rau qhov twg, thaum kawg xyoo koj yuav tau txais lam vas. Tiam sis nyob hauv peb tuam txhab no los kuj muaj ib yam nkaus thiab. Nyob rau xooj thaas thib rau ntawm no thaum koj ua hauj lwm tau ob xyoos peb xyoos los yog ib xyoos koj nce txog tam neem Diamond Elite, thaum no npaum li xav yuav caw koj mus rau sab tim Thaib mus ib lub ngas loj, lub ngas The Success. Npaum li xav yuav them xev nkees xuav rau koj nyob saum ves this yog 50 lab kij. Koj nyob rau tam neem Blue Diamond, koj yuav tau txais nyiaj xuab nyob rau saum ves this yog 75 lab kij. Thaum koj nce tuaj txog rau tam neem uas siab tshaj plaws nyob rau hauv lub tuam txhab hauv no yog Royal Diamond, koj yuav tau txais nyiaj xuab nyob rau saum ves this yog 2500 lab kij. Dua hais tias laij xooj thaas qhov thib rau ntawm no xwb lawv yuav them tag nrho rau koj 4925 lab kij. Dhau los ntawm no ces nws kuj yog xooj thaas rau txoj kev tau nyiaj los ntawm peb lub tuam txhab Success More no. Yog tshuav qhov twg nej ho tsis nkag siab no los comment nyob rau hauv taij kuv qhov clip video hauv no na yom.